Tere! Kevadel tegime koos sellise vahva külmsuitsugeneraatori ja ma lubasin, et teeme ühe väga odava suitsuahju. Ja siin see on. Tavaline pappkarp. Maailma kõige odavam suitsuahi. Külmsuitsutamiseks ajab see kast väga hästi asja ära. Eriti praegusel ajal, kui ilmad lähevad jahedamaks. Sest kala külmsuitsutamisel ei tohiks ahju sisetemperatuur minna kõrgemaks kui 20 kraadi. Mõni räägib 30 kraadi, aga mina hoian niimoodi 20 kraadi piires. Ja praegu, kui on päeval nii 10–20, öösel madalam, on see väga sobilik. Niisiis, pappkast. Võib siia ühendada külje peale selle sama meie valmistatud suitsugeneraatori. Aga kuna eesmärk oli täna teha maksimaalselt odav suitsuahi, siis kasutame sellist külmsuitsugeneraatorit. Ausalt öeldes mitte küll sellist. See on mul poest ostetud. Siia pannakse peenike saepuru sisse. Siin on koht teeküünla jaoks, sest ta läheb väga raskelt põlema. Tikuga ei saa, välgumihkli lasete tühjaks, põlema ei saa. Panete teeküünla ja siis ta hakkab vaikselt õõguma. Kõik on muidugi tore, aga see põlemine peaks toimuma niimoodi, nagu see tigu siin on, aga mingil hetkel ta läheb siit üle ja põleb ruttu tühjaks. Seepärast tegin sellise generaatori, kust ei saa tuli üle minna teisele poole. Ja see on ka suurem. Lihtsalt väänatud, painutatud võrk. Tegin ka siia samasuguse teeküünlaga süütamise koha. See puru täis panna ja minu mäletamist mööda ma ei ole sellega küll ammu teinud. Nüüd ma kasutan väheke paremaid generaatoreid, aga mingi 8 tundi kestab see küll. Ja väga lihtne. Ostate poest peenikese silmaga, väikese silmaga võrku ja painutate. Võib-olla ka lihtne sirgevorst, peaasi, et ta põleb ilusasti pikalt. Ja jälle maksimaalselt odavalt kasutame oma šašlõki vardaid. Ja on meil koht, kuhu saab riputada kala. Ma valmistasin eile õhtul kala ette. Tegin kuivsoolamise. Ma tean, mõned teevad märgsoolamist, seal 10% soolalahus või mida iganes. Mina ei ole niimoodi teinud. Sool ja suhkur. Soola nii 60%, suhkrut 40%. Võib segada kausis segamini ja siis kasta kala sinna sisse või raputada peale. Aga ma raputan käega enne soola, paksamatele kohtadele rohkem, pärast suhkur ja ööks külmkappi. Olenevalt siis kala paksusest, praegu on ta mul olnud mingi 14 tundi seal külmas. Ja ma võtan ta nüüd välja ja valmistame ette. Siin on siis meie ilus kalafilee. Ma panen tavaliselt ajalehe lõikelauale, jääb lõikelaud puhtam ja nagunii peaks kuidagi selle kuivemaks saama. Ehk siis algun ühtpidi, pügin ära. Ja nüüd pühime kõik selle alles jäänud soola siit minema. Väga oluline on kala hästi ära kuivatada.
ja sellest tegelikult veel ei piisa. Enne suitsuahju panemist peab kala olema kuivanud ehk siis tahenenud õhu käes. Ma ajaliselt ei oska öelda, oleneb kuidas teha, võib panna sinna tavalise ventilaatori puhuma, kerge tuulekene, see aitab kõik kaasa, aga no vähemalt paar tundi, 2–6 tundi, sest niiske kala siin suitsuahjus ei ole üldse hea, igasugune niisketoode ei ole hea, see tuleb enne suitsutamist ära kuivatada, sest muidu jäävad kahjulikud ühendid siia niiskele pinnale ja see ei ole tervisele hea. Väga ahvatlev on teda riputada tervena sinna ahju. Ma olen proovinud, kukub alla, sest liiga raske on. Ja nii või teisiti, pärast on teda meil vaja portsjoniteks lõigata, et parem lõikame ta siis kohe väiksemateks tükkideks ja on meil mugavam ahju riputada ja pärast ka pakendada. Nii, teeme 4 tükki. Väike tuulekene, see on väga hea. Nii, ma lõigates tundsin veel siin soolatükke. Ja siis hakkame riputama. Ongi konksiga hästi läbi minna, seepärast teeme väikse täkkenuaga. Nii, ma arvan, ma panen 1 konksu, võib ka 2 panna. Panen tavaliselt siit paksema poole pealt, mitte päris serva, ikkagi on raskus. Ja siis pühime veel. Kalad on meil valmis kuivama panemiseks. Näitame üles loovust. Teeme siia väikese rakenduse. Ja laseme neil seal siis taheneda. Kalad on nüüd tahenenud oma 3 tundi, panin abiks sooja puhuri ilma soojata, lihtsalt tuult puhuma. Ja arvan, et aeg on hakata suitsutama. Selline pilt siis. Kindlasti pange paar telliskiviahju, et tuul ära ei vii. Ja samas on see kivi ka nagu tule kaitseks, et see papis suitsuahi võib muidu maha põleda. Ja külmsuitsutamine on hea selle poolest, et siin ei pea juures passima nagu kuumsuitsutamisel. Et seal sa pead jälgima temperatuuri, kuidas kalad välja näevad, kuidas suitsu on. Siin paneme tule otsa ja unustame ära. Kalad ripuvad ja võime süüdata saepuru. Sellist spetsiaalset saepuru on poest täitsa saada.
aga kui on saag majas, võib ka ise lasta sellist, see ongi see kõige peenem saepuru. Ja veel ma panen siia juustu. Uskuge, see on päris huvitav maitseelamus, mis siit tuleb. Ta ei ole selline suitsujuust, mida poes saab. Ta on siuke mõnusa, pikantse maitsega. Mitte nüüd just võileivajuust, aga õlleveini kõrvale väga hea. Ja me ei hakka siin peeküünlaga mängima. Paneme gaasipõletiga talle tule otsa. Nii, las ta natukene põleb, siis kustutame leegi ära või ta kustub ise ära ja ongi valmis. Ja paneme ukse kinni. Ühe kivi siia ette. Kell on 2. Jälgime mängu. Nagu näha, suitsu tuleb ilusasti. Odava suitsuahju juures on siis kõige kallim asi see võrk, millest teha suitsugeneraator. Karp ei maksa midagi, mina sain ta poe tagant enne, kui ta pressi alla läks. Küsisin ja anti. Ja nagu näete, siin ei ole mitte midagi keerulist. Paned generaatorisse saepuru sisse ja lähed ajad oma asju edasi. Võid kas või kodust ära minna. Kui see nüüd näiteks suitseb siin hilisööni, mul ei tarvitsegi tulla seda vaatama enne. Ma tulen hommikul. Tegelikult isegi soovitataksegi nii, et suitsuta 8 tundi, siis lasta öö otsa puhkab, ehk siis maitsed imenduvad. Ja siis suitsutad veel 8 tundi. Aga ma arvan, et me teeme ühe selle generaatori täie ja aitab küll. Et siis on selline mõnus õrn suitsumaitse sellel kalal juures. Ja peale kala võib täpselt samuti teha liha. Ma olen teinud väga ilusat külmsuitsu peekonit, karbonaadi, võib pärast ka selle külmsuitsutatud liha riputada kusagile, panna ta vinduma, kaotab oma kaalust niiskuse eraldumise tõttu mingi 3-40%. See on eriline delikatess. Kell on 7. Suitsugeneraator on töötanud 5 tundi. Vahepeal ma käisin, suskasin sisse termomeetri. Näitab 25 kraadi. Eks see hõugumine soojendab ka seda sisetemperatuuri. Nii. Olukord on kontrolli all. Juust on ilus kollakas. Kalad võtavad ka värvi. Ja nagu näha, generaator ei ole veel poole pealgi. Järelikult, kui ta 5 tundi on siin hõõgunud, no vähemalt 6-7 hõõgub veel. Et ma panen nüüd uuesti ukse kinni ja järgmine kord vaatan hommikul. Tere hommikust! On saabunud uus päev, öösel oli korralik torm. Seinakella on siit alla kukutanud, patarei on lennanud ei tea kuhu, aga meil oli tahjus telliskivid sees ja ahi on paigal. 13 kraadi näitab. Saepuru on ära põlenud. See põles arvatavasti siis mingi 11 tundi. Nii, meie juust on siuke ilus suitsune ja kalad. Kala on omandanud ilusa värvi.
kerge suitsuaroom ja külmsuitsukala on juba selline, ma ei teagi, kuidas seda konsistentsi öelda, natukene tihkem. Ta ei ole selline vedel, pehme nagu värske kala. Et külmsuitsulõhe saavutaks oma lõplikult hea maitse, siis tuleks ta vaakumpakendada ja hoida niimoodi vähemalt ühe päeva. Siis maitsed imenduvad, sest tegelikult on see suits ainult siin pealmises kihis. Aga vaakumpakendamine teeb seda, et suits imendub niimoodi kogu kalasse. Ja ütlete, et mul ei ole vaakumpakendajat, mis teen? Tavalise toidukilega keerate toidukilesse ja las seisab ühe öö. Järgmisel hommikul on palju parem. Ja vaakumpakendatud kala võib panna sügavkülma. Mingil kummalisel kombel läheb ta seal veel paremaks. Võtate kuu-kahe pärast välja, fileerite täitsa lõppu jäänud. Aga sellegipoolest jube huvitav, mis meil siin välja tuli. Täpselt see. Ma ütleks, et isegi üks parimaid külmsuitsulõhesid, mis ma teinud olen. Maitseme juustu ka. Jah, siuke mõnus, kerge suitsumaitse. Tasub proovida. Ja kui poest ostate juustu suitsutamiseks, siis ma soovitan sellist pitsilise konsistentsiga juustu. Ma katsetasin erinevaid. Hollandi juustu, Eesti juustu, atleetjuustu, Vene juustu ja kõige parema maitse andis sellise nimega nagu Havarti juust. Selline oli siis lugu maailma kõige odavamast suitsuahjust. Teil ei lähe vaja muud kui üht pappkasti. Täpselt samuti see võib olla ka mingi vana kapp. Võrku, millest teha suitsugeneraator ja paar traati või šašlõkivarrast, kuhu konksuga riputada siis kala või liha, mida te olete otsustanud suitsutada. Kogu lugu, väga lihtne.